West Karbiang longang kang khironi hawar lang mi PKSA branch ahin pen chipatir pi ponsi arnisia pharman chari bom arisoi jang toma phan panong ponsi tok lang ahin chirok tok amei mate education awareness program kepaman pon labang so me kachari pon KSA lang mi pi branch me phu samson ing lenga hin pen kachari pon amelong alohi sar poman pen KSA me phu samson terona pen ongdung KSA songja tumla pen lang mi pi LP school thanbang chonra sing bi chitongdung Bangso hut lo kacharli pen ko an si kepaprang dunang jima lapen tok lang akithek pendet longri lapen mi thang aphan ku PPC ali kidoma bangso puthak chi ki jethan mo chini lo tok lang ahin ka pachirok tok nang ya kam ke claim mate asai ke claim nang ya tu ke KSA tum lo punan tum chini alo ada KSA ko pilo kereng aga pima ki pilo ra pima akilir ma ki ma ke lo hala chini nei KSA ko pio hornu ma pulo te KSA ke ko puson sin ke plan ching mahala chini nang ko KSA ko son ke wang no pop lo la ben pio hormu lo KSA ke karbiang longar lo kacharli bom arisoi jang tum pen hey aphan kache song mate tok lang hin aphan kache song iji si a song mate committee aphan si Karbi lo Charlie a song pusi arleng lampen pulo English lampen ke Karbi Students Association Bangso education awareness ajai me kedeng ponalong KSA mai phu samson teron chitong dun si lang that lang me pi hawar long kido ke charlie bom au somar tma phan than mum ponlong lo la sojok bangso hawararat dum sitame kachuru pajir ponlo pusi ningje pon KSA pule langdam te kaikia mat methang oradur duanta ingthir etnangjing lapen methang mat sitame kapra tumpen chingki jethan mesen bang phunangjing athe jong si methang oradur ta misen si tangri kangkrang pensi kaikia mat krep thur plote KSA phansi nongnu ki josan si nangman det poputa pherang kia thengno ningje pon dak lu charlie song dum la son logo charlie ai hinalong so mar phan mane son education awareness ok bi polong pang chirap dun alang men me pe no panu iget po alang men sar rajaning leng alang ismele tum dong ning sampan alang ni tum han din ko nang chiram ko lapen nin tum ngai puthana chiram tu dolang ka ke khironi rian selong sar so sar men ni pang tiri tu dalo ho alang ni phan so melat le di tum ke selang ti branch committee panita alang nita nang chiram dun lo amba lapen asal por education awareness program bi nang kok bangala le tum dak lang thalang pi pen same ke thek abang jumpik lang dak doctor engineer ka lok itum and mission dak job lapen IS IPS puisa meda yang tum no che thek ong le pin nang dalang thalang pi area long bai asini tum ove bangala bang ke pulap tolo ke tam lasin next tung ke thap ting blo te la da pinya non class 10 lapen 12 ka charli tuma bong mar tuma lang litum KSA long jon dun plote alang litum ke lage pilo a character KSA plote alang litum ing thir et ni alang litum meglang no lang no lapen bang han tang ka diman lahai bang alang litum claim ang ni pusi alang litum pulo lapen alam da hok lo la sini litum ma bangai alang litum alam arjulo la si KSA long claim ke long dun ye lang litum respect along pulapen experience along khironi pen mohanteron karbing long life